Ырӑ та илемлӗ кун сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам эфирта юратнӑран сирӗн саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ концерт. Паянхи ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пирӗн анне Зоя Александровна Мышкина ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хӑйӗн сумлӑ 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Текеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ паянхи кун та ҫавӑнтах пурӑнать. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Вӑрнарти ветеринари техникумне вӗренме кӗрсе алла диплом илнӗ хыҫҫӑн нумай ҫул тӑван колхозра выльӑх тухтӑрӗ пулса ӗҫленӗ. Аттепе Владимир Валерьянович Мышкинпа виҫӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ пурне те пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Юратнӑ аннеҫӗм, кукамай, асанне, сана эпир чун-чӗререн юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Санӑн умӑнта Пире кун-ҫул парса ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Кашни пурӑнас куну санӑн савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Ачусемпе йышлӑ мӑнукусем час-часах юратса килсе тӑччӑр. Вӗсен хисепӗ, юратӑвӗ, вӗсен ҫитӗнӗвӗсем пурӑнма вӑй-хал парса пыччӑр. Санӑн ӑшӑ та ырӑ кӑмӑлу, санӑн юратӑву пурин валли те ҫитет. Пысӑк чӗреллӗ, пуян кӑмӑл-сипетлӗ эсӗ пирӗн. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сывлӑху ҫирӗп, вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек иксӗлми пултӑр. Телейӳ тӑкӑнса тӑтӑр, кил вучахӗ яланах хӗмленсе ҫунтӑр, пире хӑйӗн ӑшшипе, ҫуттипе ҫунатлантарса пытӑр. Тулли кӑмӑлпа, юратса та хисеплесе саламлаканӗсем, хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кинӗсемпе кӗрӳшӗсем, 15 мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, йышлӑ тӑванӗсем. Шуракӑш пек хӑпартланса мӑшӑр ҫунат сарас, ҫӑлкуҫ умне анаса лараса ҫак юрӑма юрла. Хӗвел хӗртсе шӑраннӑ чух ӑна типтирех ҫӑлкуҫ чӗрем вӗҫме пикеннӗ чух ҫуната ман пуҫ хӗвел хӗртсе шӑраннӑ чух ан типтирех ҫӑлкуҫ чӗрем вӗҫме пикеннӗ чух ҫунатӑм куҫ. Чӗркемӗл пек ҫӑлкуҫ шывне санапа пӗрле ӗҫес. Юратупа телей ҫулне санапа пӗрле иртес. Хӗвел хӗртсе шӑраннӑ чух ан типтӗрех ҫӑлкуҫ чӗрем вӗҫме пикеннӗ чух ҫуната ман хуҫ хӗвел хӗртсе шӑраннӑ чух ан типтӗрех ҫӑлкуҫ чӗрем вӗҫме пикеннӗ чух ҫунатӑм ман хуҫ. Эпир утас сукмак ҫине ан вырттӑрах тусан юратакан чӗресене ан тивтӗрех суран. Хӗвел хӗртсе шӑраннӑ чух ан типтӗрех ҫӑлкуҫ чӗрем вӗҫме пикеннӗ чух ҫуната ман хуҫ. Хӗвел хӗртсе шӑраннӑ чух ан типтӗрех ҫӑлкуҫ чӗрем вӗҫме пикеннӗ. чух чуна та ан хуш. Ку ӑшӑ салама эпир Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче пурӑнакан Арсений Петрович Скворцов патне ҫитеретпӗр. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра 80 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн юратнӑ та хисеплӗ атте 1939 ҫулхи ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. Унӑн шӑпи ҫӑмӑл килмен. Ашшӗ вӑрҫӑра пуҫне хунӑ, вӑл вара ачаранах ӗҫлесе ӳснӗ. Ҫичӗ класс пӗтерсенех кӗтӳ кӗтнӗ. Техникум пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗмӗр тӑршшӗпех мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех осеменатор пулса тӑван колхоз ферминче вӑй хунӑ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн нумай-нумай наградӑсене тивӗҫлӗ пулнӑ. Республикӑри чи лайӑх осеменатор ята илнӗ. Раҫҫейри ВДНХ наградине, районти Хисеп хӑми ҫинче те унӑн сӑн ӳкерчӗкӗ сахал мар тӑнӑ. Аттене орденпа, тӗрлӗ медальсемпе тата хаклӑ парнесемпе пӗрре кӑна мар чысланӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Совет ҫарне кайса килсен вӗсем кӳршӗ хӗрпе Людмила Зиноновна Енейкинӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса пилӗк ача, пӗр ывӑлпа тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. 57 ҫул пӗрле килӗштерсе туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Аслӑ хӗрӗ Надежда тӑван ялти шкулта учитель пулса ӗҫлесе кӑҫал тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Вӑл кӳршӗ ялта ҫемйипе пурӑнать, ватӑсене пулӑшсах тӑраҫҫӗ вӗсем. Ывӑлӗ Петр Арсеньевич Елчӗк районӗнчи «Прогресс» колхоз ертӳҫи. Вӑл ҫемйипе атте-аннене пурӑнма вӑй-хал парса хавхалантарса пурӑнать. Виҫӗ хӗр вара ҫемьесемпе Шупашкар хулинче ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Ачисем ҫичӗ мӑнук парнеленӗ ашшӗпе амӑшне. Сӑмах май, мӑшӑрӗн пирӗн аннен Людмила Зиноновнӑн ҫӗртме уйӑхӗнче 80 ҫулхи юбилейӗ. Аттепе анне иккӗшӗ те пурнӑҫа, ҫут ҫанталӑка юратаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канура пулин те ахаль лармаҫҫӗ, пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Вӑй ҫитнӗ таран ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшаҫҫӗ. Ачисем те ашшӗ-амӑшне манмаҫҫӗ, вӑхӑт тупса яла килсех ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Эсир пирӗн шӑпари чи пӗлтерӗшлӗ, чи ырӑ, чи хаклӑ, чи ҫывӑх, чи юратнӑ, чи кирлӗ ҫынсем. Эсир пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи, яланах пирӗншӗн тӑрӑшнишӗн, ҫур сӑмахран ӑнланнишӗн, йӑнӑшсене каҫарма пӗлнишӗн, ача шкулупа ӑшӑтнишӗн, ирте-каҫ пире ырӑ сунса кӗтнишӗн тавах сире. Тархасшӑн, сывлӑхлӑ та телейлӗ пулӑр, хӑвӑра упрӑр. Эпир сире ҫав тери юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ аттемӗр, сумлӑ юбилейпе чунтан саламлатпӑр сана. Упратӑр ҫӳлти вӑй сана, тӑсӑлтӑр пурнӑҫу сан ҫӗр ҫула, мӑнукусене ырӑ сунса, ачусене пехил парса. Ирсерен хӗвеле кӗтсе илме, кӑвак тӳпене курса нумай-нумай ҫул пурӑнма вӑй-халу ҫиттӗр. Санӑн чун-чӗрӳне яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Санӑн пурнӑҫу савӑнӑҫпа яланах тулли пултӑр. Мӗнпур япӑххине манса, лайӑххине чунра упраса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе сывлӑхпа ҫеҫ утмалла пултӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, ҫав тери хыттӑн юрататпӑр теҫҫӗ мӑшӑрӗ ывӑлӗпе хӗрӗсем, кинӗсемпе кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, кӳршӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем тата мӗнпур тӑванӗ. Сана аттеҫӗм тав туса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ хапхан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп-ха ҫине-ҫине, Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Юратнӑ аннене, чи ҫепӗҫ те ырӑ чунлӑ асаннене кукамая Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫа ялӗнче пурӑнакан Зоя Владимировна Плешковӑна 85 ҫулхи юбилейӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Пирӗн анне 1934 ҫулта апрель пӗрремӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Энтепе ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман, ҫамрӑклах ӗне ферминче дояркӑра ӗҫленӗ. 1969 ҫулта Михаил Дмитриевич Плешковпа ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ ача, виҫӗ хӗр те пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Пирӗн анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех колхозра вӑй хунӑ. Хаклӑран та хаклӑ юратнӑ аннеҫӗм пире юратса пӑхса ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, тӑван килӗшшине упраса пурӑннӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Аннеҫӗм кӳрентернӗ пулсан каҫарсам пире. Аннеҫӗм, эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эс пуррипе эпир калама ҫук телейлӗ. Ан кулян, аннеҫӗм, ан йӗрсем, ачусем пурсан, мӑнукусем, Турӑ сывлӑх патӑрччӗ сана ҫӗр ҫулччен пирӗнпеле пулма. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӳпе ывӑлу, хӗрӗвӗсемпе кинӳсем, тӑватӑ мӑнукупа икӗ кӗҫӗн мӑнуку, виҫӗ пӗртӑван йӑмӑкусем ҫемйисемпе ҫак самантпа усӑ курса аппан хӗрне те юратнӑран та юратнӑ Алина Петровна Семеновӑна саламласа хӑварасшӑн. Ҫак кун вӑл 14 ҫул тултарать. Эпир Алинӑна ҫирӗп сывлӑх, телей, вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума сунатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ санӑн яланах такӑр пултӑр. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. От всей души поздравляем дорогую, любимую жену, маму, бабушку Луизу Нестеровну Трофимову с юбилеем. 3 апреля ей исполнилось 70 лет. Луиза Нестеровна родилась и выросла в селе Красноармейское Красноармейского района. Окончила Красноармейскую среднюю школу и Чебоксарский кооперативный техникум. Затем она встретила любовь всей своей жизни Валерия Филипповича, с которым в марте 1969 года расписались и вот уже 50 лет вместе идут по жизни бок о бок, крепко держась за руки и являются примером для своих дочерей и внучки. У нашей юбилярши Луизы Нестеровны золотые руки и добрая открытая душа. Не перечесть всех людей, которым она помогла делами и советами. С весны до осени ее дом и огород утопают в цветах, которые она с любовью растит каждый год. Мы благодарим нашу дорогую мамочку за безграничную любовь и теплоту, которые она дарит нам всем. Милая мама, родней тебя нет, тебе исполняется 70 лет. По жизни всегда ты была с нами рядом, могла поддержать нас и словом, и взглядом, дарила любовь нам свою без остатка, готовила много и вкусно, и сладко, всех выслушать время всегда находила. Сейчас понимаем, как ты нас любила. Позволь же сегодня, в торжественный час, за все, что ты сделала, мама, для нас, тебе поклониться от самого сердца. Ты светом души согревала нас с детства. Здоровья, родная, и многие лета, и всегда нашей любовью ты будешь согрета. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх Шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫать. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, сасӑрать паян ҫын те час-час. ҫинче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтаран хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хисеплӗ юратнӑран кӑларӑм. Эпир юратнӑ аннемӗре, аннее, пӑянама, кукамая, асаннене Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Катек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Еншик ялӗнче пурӑнакан Вера Ивановна Субботинӑна сумлӑ юбилей ячӗпе 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Сар хӗвел ӑшшипе нумай-нумай ҫул пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Вӑл медицина сестринче тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑрӑшнӑ ӗҫ ветеранӗ. Мӗн чухлӗ ҫын тав сӑмахӗ калать пулӗ паянхи кун ӑна унӑн вӗри чӗришӗн, вӑхӑтра пулӑшу парса чир-чӗртен сыватнӑшӑн, ирне-каҫне пӑхмасӑр чирлисем патне васканӑшӑн, пысӑк чыс-хисепе, ял-йыш юратӑвне тивӗҫнӗ вӑл. Ҫакӑ мар-и-ха телей, пурнӑҫри парне. Вӗсем аттепе пӗрлешсе ҫурт-йӗр ҫавӑрнӑ, юратса пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Анчах та шел, 10 ҫул каялла пирӗнтен атте ӗмӗрлӗхех уйрӑлса ҫӗре кӗчӗ. Халӗ анне ывӑлӗпе пурӑнать, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, хур-кӑвакал усраҫҫӗ, пире те ачисене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, эс пирӗн, санран хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Турри нумай ҫул патӑр сывлӑх, санпа кӑна кун-ҫул хитре. Ҫапла саламлаҫҫӗ икӗ ывӑлӗ, кинӗ, виҫӗ кӗрӳшӗ, виҫӗ хӗрӗ, виҫӗ кӗҫӗн кӗрӳшӗ, вунӑ мӑнукӗ, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем илемлӗ юрӑ парнелеҫҫӗ. Каҫхи вӑрманта авӑтать куккук, авӑтать куккук, куккук. Чунӑм хурланать, чунӑм тунсӑхлать, ах, мӗн-ма-ши тусӑм ҫумра ҫук? Чунӑм хурланать, чунӑм тунсӑхлать, ах, мӗн-ма-ши тусӑм ҫумра ҫук? Кайӑк пулаттӑм, кайӑк пулаттӑм, сан патна паян вӗҫсе пыраттӑм, вӗҫсе пыраттӑм, тусӑм сан патна, санӑн юруна эп юрлаттӑм. Эсӗ инҫетре, инҫетре манран, ҫук пулаймӑп эпӗ санпалан. Пурпӗрех асра ҫутӑ сӑнару, чӗререн тухмассӑн йӑл кулу. Пурпӗрех асра ҫутӑ сӑнару, чӗререн тухмасть йӑл кулу. Кайӑк пулаттӑм, кайӑк пулаттӑм, сан патна паян вӗҫсе пыраттӑм, вӗҫсе пыраттӑм, тусӑм сан патна, санӑн юруна эп юрлаттӑм. пыраттӑм, тусӑм сан патна, санӑн юруна эп юрлаттӑм. Килтем уҫӑлма, каҫхи вӑрмана. Авӑтать куккук, пӗччен куккук. Авӑтать куккук, ҫунтарса чуна. Манас ҫук эп нихӑҫан сана. Авӑтать куккук, ҫунтарса чуна. Манас ҫук эп нихӑҫан сана. Кайӑк пулаттӑм, кайӑк пулаттӑм, сан патна паян вӗҫсе пыраттӑм, вӗҫсе пыраттӑм, тусӑм сан патна, санӑн юруна эп юрлаттӑм. Вӗҫсе пыраттӑм, тусӑм сан патна, санӑн юруна эп юрлаттӑм. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире чипер юлӑр.